Naing pokan nami maulaw ta di ba sa partikyanon terluboy madihan bona suhut neng gulan. Suang songoni ang giduloy si Regar buru bere bebere. Atong perjulo majo kami pasaton apura tiar tuhamu par musik nami. Bolo tung sadia pun ya amang par musik nami las maroham. Boleh ate. Amang namalo nami. Dison nung ngajong-jok kami namarhamarangi poparan yung pung namin ng gula si Regar. Suang-suang nido buru nami. Iman nila lama muka ulan nami kami di basa partikyanon. Atong asahan kia to nalaho mangulahon ulan nami di basa partikyanon. Alu-aluhod damang majoto mata di batana mertua. Dohot anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot pasauran ito di perbadia. Baik damang majokodang alu-aluh. Gabi masalah horas nung ibadabang me godang aluli. Udu tu diabang ma tu godang mula-mula. Asa marmula gabi marmula horas. Marbula habusukon. Marbula hatoropa di hami poparnya pun nami. Tenggola siregan arong di simpan lupukon. Dong beda bang ma godak soba-sobay asa soba hami jo amat taraja inata suribada situan na torop na liat na lolo ati adong nahurang diak kaperdalan nami diak kapakatan nami amang asa angkiat dawas on hati tuan nama dokon asa bersama nami ng song lapat ni gaul marsitu kolok song lapat ni suat ni robian asa sisera udot sisera tortor si roy di hami puparanyo pu nami ima toga neng gula siregar boru bere bebere di bahasa pertikam. Bedamang masuk godang sopa. Songonima di boru na buruju. Asa awo ita mas pangano. Lihat ka boru na buruju. Asa ma kita. Songonima buah di hita. Awo ita mas pangano. Atau mudu di tiramang ma tu godang lihat asa lihat kami poparan pun nabi neng gula siregar sisa dah hasuton ol sana perjolo beda ma godak lihat asa lihat kami namar hamaran tuluhen
beda ma tugodang siuk-siuki. Asa marsi isyuko kami akan amar hamarangi. Ima peparani pung nami nenggula siregar. Di bahasa partikianon angki atong dapat song hata de tu nama dokon. Asa si torok ni rakana, si torok ni ratingna. Torok madihahana, torok madiang gina. Songani manang di boruna. Las dapat songon hata de tu nama dokon. Langsung ma godang warmeme gawe jala horas bapak. Olo, jadi songani ma dihamu parmusik nami. Gawe mang gawe. Di partikianon di somahami siukon las somahami marmeme anak dohot parumen nami atong bedawang majo godang marmeme perjolo ma berdua perjolo ma marmeme oh. Boleh tema dituhat tak. Jadi songani madiho bapa. Bapa tua pung tito. Bolo tung songno pe na bui terbas hatamit maradupu paromen. Dohot yan ako ton las maroham bapa. Dang ido pe na bui terpatu pahami di bahasa partikyonon. Atong son hatan na ditu madohonon nami atong. Sititi masih kopa gulang-gulang pangarahuna. Oti pe na bui terbakat hatami. Haha anggi doli muna narong di bahasa partikyonon. Amat tadi bata amat tumanggoho dia kabas-basuna. Sido bote mahita maberang mata dia katikiate di partikian. Soksoni madahamu boru nami.
boru nami, Roma mo kamang boru, mamereng mahita de kapartikia ba. Pasatami matuhamu. Kami martoba Tuhan na today na hula-hula nami. Dari 10 ke 10 ke dahon si majujung. Alak ni dope na boy tolak ni gogo nami. Ihamu today hula-hula nami. Markoha bahenom mahamu na tuhami pamuruon nami. Dang na ala ni holi nami. Memang nasodong do di hami kutima. Baja alam magodang. Baik damang nahubar tu si.
tema dituhata mulai tema dihamu raja ni amang boru nami di ba seperti kino dinarohamu raja ni amang boru Roma dapat kami mersoba datang merdongak kebeng marbunga-bunga datangan nami raja ni amang boru di ba seperti kino raja ni amang boru mangidu hami tua mata debata anggia tuare mangihuton ditabai pasu-pasunai tuhamu gabiak kane ulun tangah muna raja ni amang boru tuga jangna kambur muna raja ni amang boru soun hata tentu nama rohon nami asa di bonanya puli ma di dolok sita pongan saya tubo dia huakkan nauli luju-luju ma dalan di sita rongan asa pini mahul kuhul bermain hot ni gong uluan saur sari matua mahuat tong pangiring pahapu jala to tong mahmu marsi pa ululuan sidok boti mahal siak kami raja ni hula-huluna buha buha raja ni ang boru di partikian oro mahamet tong mana nabi hamu raja ni ang boru bolo betong sadian non na buat terbesar tami raja na buru dang sudah pudung nang sosakok balia dang subat nang pepabeden nami dina mana beir hamu raja na buru nami las maro hamu nate raja na buru boha radi do hamu raja na buru jamu permusik nami asa rohami mata putor raja na buru nami na bei bedamang majo na hubartusi
tio binat panuhatan. Bay masito tio las padoma tu hasatan. Jadi dihita na maramarangki disombahita sa tajura jani hula-hulata. Dihita na maramarangki sok-soknya boboro nami terlumaya buruhas huton. Jadi di hamura jani hula-hula nami hula-hula ni abangan marga sinaga. Di partikenau raja nami kupasatami partikenau tuhamu. Anu nga dapat tikina maradupok kamu raja ni hula-hula nami. Nung marade hami raja nami. Mangido harang romuna dibaca partikianon. Apar masuk ma di amu rajani hula-hula nami. Hula-hula nami gultum. Hula-hula nami si bolon. Hula-hula nami si tumorang. Hula-hula nami naibaho. Hula-hula nami pasaribu. Hula-hula nami siahan. Sudah mahamu nasa hula-hula hanggijang satu toru. Sapar dalam mahita raja nami. Songoni may pangido hami tuhamu. Salhukna rajani hula-hula nami. Sesuai pertikian, boy no rai bagajang songoni sabari badalam, mak unak sudah, unak terganggu. Oh loh, oke. Kapala pipinat torisom maho amanya ha, torisom maho asaro hapu di sude, Roma mu sude. Oke. Ala nama merek tiki hita, sesuai tempat. Unak terganggu udang-udang lalu lintas. Jadi songoni mah. Barademu Raja Nabi. Jadi dihita Sok ini kita berkagultum. Nang di baparanyo punta tugas sinaga. Songsoni boru bere nang ibebere. Lumobi menang disangat ni hula-hula nami. Rajai kultum tulang si bolon. Bona tulang si tumorang. Bona nari si tumorang parmona si bolon. Rodi hula-hula nami saluna. Songsoni menak kita na merdonga sahuta. Kamanginak sa pardala kita, upar di gora-gora ni raja namang baru ta marganing golan. Raja namang baru, asa uduti hamunya manggora setor sa pardala sude dia kahula-hula muna. Hami sa pangalan na boru tu hamuna marganing golan. Setor mardalan. Jalo titi marakup. Partikenau Raja Nabi, pasatami partikenau tuhamu Raja Nabi. Sisara masuk tuhamu Raja Nabi do hula-hula nami, hula-hula ni abangan sinaga. Song-song ni di hamu tulang nami si polon. Bona tulang raja, lupa raja, bona nyari hari aja, hula-hula na marah-marang manulang, silitonga, marbun, hula-hula na poso nami, si bolon, sabar masuk mahamu raja nami.
Ima rajani amang boru. Rajani hula-hula lah. Dilas ni rohanami di bahasa partikiano. Roma hametong marsoba tu ada pemuna. Bolo tung sadia penon na boy. Tarpasa tami rajani hula-hula. Soba ni uhum, soba ni hadat. Las marohamuna rajani hula-hula. Dak sudah Boy, ina buduk damang baru, nang susakto badia. Dak sudah uhum nang te pabenan namin Gabi, na gabi, susadia. baru. Ala ni raja nabi mangradi mahamu. So, tika mem baruat eh. Gabi. Po habik ko na godang do ilaw dos neroha sa banda saud. Dihita bo na suhut hula-hula na niabangan sinaga sa utuga sinaga. Ulay siyan hula-hula nami. Tulang bo na niyari sa hula-hula na poso. Suang sonido boru nami bere nami. Lumumi man ang hita sa pangalian na boru. Tura dyan namang boruta margaring golan. Di dohot na sida. Lahoro na sida madabatok kita. Sada matahita di mo para napung tatuga sinaga. Rodi hula-hula nunga sada tahita. Wahamang. Tauloy mapadohan ni raja namang boruta te. Gabi majal horas atong raja nang boru hamim mamangaradi. Roma ham. Gabi ma. Ido. Tulang. Atau pita. Jadi dihita na marhamarangki. Asa udur hita. Namalo nami. Asa rohami marsopa tu adepan ni rajai. Hula-hula nami saluna. Baik dabang mana ho partusi.
Bolotuk song nepe dalam nami marsoba tu da pumuna raja nami. Gabi Amang Baru. Las marohani ibadah muna. Las marohani tordi muna. Martanyang nagumos mahu raja nami. Anggi tu hari magi huto. Boy bal kesano nalau sobahan nabi tu da pumuna. Atong song nahatan itu matong dohonon nami. Asa tinaba hutang malau bahit tukok di robian. Horas mahu raja nami nama jalo. Ipas mahami raja pemuna marganeng gulan. Nama Matutu. Sama tuh kami, Raja Amang Baru. Iya. Nabarjolo maulate madituhata. Maulate nang dihita na marhula-hula buru. Raja Amang Baru. Lasroha nami. Diudoran ni hula-hula muna sa luhukna. Apala di bagasat tikyon. Dinaro. Hamuna Raja Amang Baru. Maada batok kami. Marhite tortor soba. Nabi nasahap muna. Tidok na matua. Moloni hutur daka-daka. Merdeka matung ebing-ebing. Moloro. Hamuna. Dinang roh hamuna madabato kami hula-hula muna marga sinaga. Rabdo robanganna. Marhite tortor soba muna Raja Amang Baru. Dibit kamudo tangan nami. Mari si hoken. Maulate marituhatam maulate nang dihamuna Raja Amang Baru. Tuari na binaroha mo madabato kami Raja hula-hula muna marga sinaga. Molopetong hata mulate na bubasa tami. Tuari na mangihuton. Tuwad di batama totong na manggohi pasubasuna. Dihita. Marhite Raja Amang Baru. Hinalas ni roha muna song-songonido, hinalas ni roha nami, hula-hula muna sa luho. Marhitay Raja Amang Baru, asa totong sa datang yang totomat tadabata-tora namang itong martabat-dapat tong akaras ni roha, dihita na marhula-huru. Tamado hami Raja Amang Baru, Roma dabato kamuna, mamohol hamuna, pamuron nami, suang-soni ng buru nami, suang-soni ng doho di hela nami. Suang-soni macho ng bata tami, tu Raja Amang Baru nami, Raja ni hula. Dung saha may Raja nami. Maulate madituhata ada hukum dunia Raja Amang Baru manang buhape ala roa do hamuna madabotok kami maniuk hami hula-hula muna marga sina Gabi tulak. hami pe tamado ro mamohol hamuna parsubugua muna pamuron nami marga nigulan idok nama dua sono tang alani na gudang Raja Amang Baru upaya dayahan oti upena tininggalhon atong margitay Raja Amang Baru asa titik masih pagolang-golang atong pangarahuna molo penon songod dia jalan nami di pohol-pohol nami tuhamuna pamuron nami maraganing gulan dinamamuka rumah tangga baru buru nami song-song dahalan nami tuari nami nguton martabat-tabat dong da kapasu-pasuna so di mau pangido kami tuhamuna Oleh ate Raja nami. atau mga promosi nami Gabi anong mga rade Raja Amang Baru nami on baik kamu mamang musik na hoparto si Gabi Amang Gabi. Dijolo mahamu bapak. Dijolo mahamu. Sambil duduk nah, sambil duduk. Soy pe ahora
Batuara bulan inang nalambong malilu Barang natar pasu-pasu inang nalambong malilu Orang sudah jalan kabeh omongin Apa ribet nang? Dari Nona Vietnam. dia puntang inang nalambong malilu Asa sudah masereng roha inang nalambong malilu Pengen pasiulau inang nalambong malilu Malo-malo mantuan roha oh amongin Pamparan nama dua raja inang nalambong malilu Rumai perhataan inang nalambong malilu Suhuta siang tangan inang nalambong malilu Sini terboy si pari dua oh amongin Aku tak siap kuda inang nalambong malilu Saya botan hango luar inang nalambong malilu Memperhati doku bolon inang nalambong malilu Sudah dah botan pasu-pasu oh amongin Nona dia puntang inang nalambong malilu Asa sudah masereng roha inang nalambong malilu Bengen pasiulau inang nalambong malilu Malo-malo mantuan roha oh amongin Ido, doa yang pengantin. Ido, teman lu jodoh. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Anda betul lah super Yang ribet. penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Butir Polisi Naga. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikku seorang. Karena hidupku nyamanku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahkan di relung hatiku yang ada hanya cintamu. Kita di sini. Akhir kita di sini. Oras kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Seh, Iya. Olo, ano mo siya tasabong? Ang non tangan di atas di studio. Marjab. Say, martabat-tabat tong kapasu-pasuna. Molopetong raja namang baru. Dono nami mado na matua sa tititim basigong pagolong-golong pangarauna. So ngoni pinakitupan. Pohol-pohol manang may menauli mamanadenggen. Gabi. Nabuti terpatu pahami. Wari na mangihuton dia mo na pamuron na mamargan golan. Saya di tempat tuat di batama tetong pasu-pasu. Matutu. Dela roha sada mahita teh di Sinaga soksoni nang Tulak dihanapin namin, sa pangalian ng Sipuro. puro. Iya. Nung abis sa Gabi. daerah mo, terang. Mulai ate mari tuhata, mulai ate manang dihamura sa ni hula-hula nami. Hula-hula niya ang bangan sinaga. Sok-sok ni tulang nami si Pulon. Sa luhu na mamu akahorang ni hula-hula na. Gabi. Doho akaro raja ni raja Pulon. Asa songon hatan itu tuan na padokon. Asa tinabang mahotang malaw. Bahit tukok di Rubean. Horas mahamit tong kapergilang muna na masyalo.
hipas madi hamur raja ni hulu Ema. Sido po di mahami raja Kami nami. masalah horas raja namang baru. Tu dia nama musuh kita mang baru. Marsi panganam may ita raja nami. Makan Mas namara. Iya. Atong Jadi song ni madi hamu baru nami. Baru nami. Pabulak kamu majatikar hudulan ni raja ni hulu Iya. Olo. Langsung ni ma. Masahatan do bete. Oke be. Olo. Nama lo nami. Ala nung suk kami menortor do raja ni hulu nami. Baik masitio hasatan nai. Olo. Iya. Manu. Baru nami. Saat selalu Saya sanatan Super horas ladang Horas Horas Moliate ma dituhatta. Kami mang baru. Moliate marang dihita saluhuna. Raja nami raja bulun. Di partikiano raja nami Kami mang dinang marsiado pado pakita namar hula-hula namar boru. Di soro do hami pasahaton turu-turu si panganon. Raja nami raja bulun. Bolo tuk songo pinabuhi terpatu pahami di bahasa partikiano. Adong do hatan nama tua nama dokon. Bola-bola do bulung ni hunik, remek-remek do bulung ni balia. Datung nama kulit kami raja nabi, si benang di tangan nami do nasosa dia. Atong raja belum martanyang mahmu, tuarin nama huto nasa tok di pasar-pasar tuan di hami. Gabiak kan ulu tangan nami, sinu raka pinahan nami. Asa buitong, balga sianon, usang ap sianon, nalahu pasaton nami. Tuhamu raja ni hulu-hulu nami, sinaga. Di pasar bertiga raja nami. Asa dongon nami son hadai tua nama dokon. Asa titin mana tinoba hodok do lias di rumah. O ti pinabuhi terpatu pahami dewa seperti kianon. Amat tadi bata amat tong manggoh diakka bas-basuna. Ema tu. Sidok buat timara janami jelak kita mah. Kami. Na baru-baru sinaga. Pahato pamusian. Hido. Asa. Hido. Namang baru neng gulat. Betul. Maulate ma dituhatta, maulate nang dihita sa lahut na. Di parsaurata, di tikyon, di pogo ni alaman na marapang na marjual sigonggom na sa pangisinon. Di narap makalasok kita raja namang baru, naung majalo pasu-pasu pardonga sa rebeo ni, buru nami, nagabi paro memu, anakmu, naung gabi helana. Marhitay maraja namang baru, adong hubatu pahami, hinalas ni rohanami, si panganon di nautik sa dia, di atas ni pinggan nahot, idahan nalas do dekke si dio. Si maruhani matar bata to ren mengutan molo pitung sungonon na boy wado po kami. Nalaw si parsauluh muna raja namong baru asa titik masih kok pagolang-golang pangarahok na. O tikso sa dia, idalas do dekke si dio na butar patu pahami. Law parsauluh muna raja namang baru. Tuari namang ihuton, Tuhan di bata tong namang gohi pasu-pasuna di dazalo. Matutu. Iya, Jalan persejalangan mah. Iya. Jadi ngai dia, Jadi persertaan pertikian itu tulang na. Di tulang berodham sa pahal gani. Malas ni ko baru dulu. Marwatan niya. Na kami kaya beda mere sebagai teori watai. Kami pas berbeza. Pantang yang namanya kau ulen. Bisa ada roham sini sa bahan. Bisa ada uluan, saya pakai di rumah. Aka persola. Persola bidido di bay. Persola. Persola, bekamu maju tu so. Dihamu purna burju. Persola. Ora. Arobe. Persola, bekamu maju son. Jadi dihamu tulak nami. Rama mo tulak. Di bere nami, di buru nami. Di pertikian na leheton, rodo kami tulangmu, do aka bapam, do inongmu. Ima narapak marlas ni roha, kita di pertikian non, marhite, dengan basa do las ni roha na pinasa di Tuhan, di tong-tong di pertikian non. Ima dinaung sikop pamu mancalo, pasok-pasok pardonga saripeon. Jadi dihamu pagulan ni Huria. Ala ni kami Roma magido, bang. gomos Tuhan Asabak kamu jotang yang di mana. bere nami do di buru Pagulan ni nami. Huria nami. Asa Media muraja ni pamulan ni Huria. na paso-paso naung pinasaha ni debata marhite naung Pagulan ni Huria nami. di bagas to joro ni itu ata. Kami mangodolhon
Song-songon ido di saluhukna aka poda do si paingot sian hami na tuwa mu cakok kamu may jalapyo kamu may dohot ulaw kamu ma. Hopartusima bere dohot boru di haroronami di bertikenon di wok kami do idahlas do deke si tio di atas ni pinggan na hot. Hami mangido tuhamuna bere nami do boru nami molo tung hurang pesakan na hurang balgana deke si tio terlemobi ma idan nalas na di pasat nami di pertikenon kami mangidohon makorhot paso-paso mo makorhot niroha di tonga-tonga ni parrumah tangga muna kami mangodolhot jalo makirim do ipola ni tangiang do paso-paso ni kami tulang muma nagabe si peo pamuna di namadala ni parrumah tangga muna molo tung songoni pihata na janok na boy terpasat tami sa tulangmu do tami sa luhuk na bapam do akay nong mubaru las maruang pajonok kuma amat tadi bata si do tema asian hami tulang do wala ma katalang ma. Jadi pinang idol hami ma bona suhut tu pangaloni huria asa ro pahamu dia nasida oh gabe jala horas Ipadalam masih panganon. wala Diha mo na baru namin, jo mo jo piring jo para 10 biji na baru. Pero ubas namin. Baru na baru jo para 10 biji piring. Jadi molo di soso na marsi tangarong do piring na ber. jadi sumani ma dihamu hula-hula nami hula-hula ni abangan Ido tulang nami salahu nama hula-hula nami dia mata raja nata seribada si tuan na torop na lalu bolo tung songono pinaboy tarpat pahami raja nami las marohani waran muna las marohani to di muna asa doron nama sunhada tuan nama dokon asa Kamajo kamaray tu. Ama Joshua. Ya, sada. Ama Joshua. Jadi songon ima diha muna hasuhutan nami. Molo petung songone napin atol hasne. Ina sada ina Immanuel. Songon ede puji-pujian gabe jamitan namang ulumay. Di tonga-tonga ni keluarga muna terlumuwi di nama muka perumah tanggaon anak dohok burun dihuriai asa gabe rumah tangga di berbahagia na berbahagia ratu Jehovah mahamu jala takasma ingot tamu dihamuna pengantin jamitani amang pandita na ditongan dihuriai nama jalo pas-pas perdong sari peo dihamunakin jala ima baik kamuna buhal di nama muka hamu pardong asari bioni molo betung songoni da buai hupasahat tami manang songo dia bian non di haroro nami nalau si pasahaton nami siatong-atong ni huria oti dang pola hataon gudang dang pola pujion tang yang nami tu amat tadi bata saya tuakan nawa udengga mapakya munay saya asimma itu sira tonggima itu gula ima si dohonon nami tua muna hasuhuton keluarga manenggolan. Jadi neng rumah kami majalang doh pasahaton si dua nami tua suhuton. Tuamu per musik nami asal kamu mah musik na. Tetapi jamang ada orang soro hamuna majalang songon sililo muna tuhami bona suhuton perdulo maham hai mangaku siam bona. Oh nauli. Aduh di huria doh seksi nasiatongan di huriata. Tuamu na para musik nami asal kamu mah musik na dison adong hubuat Tuhan. Gabiang. Tuhan, Tuhan,
Tulang namin si Bolon, hindi na nasida. Ito ang naatan. Pangulong Mahamud Rajani, Pangulo ni Huria, ng Sony po. Disialani lay opuntito. Rodo hamis yan estem ng Petro Subigale marbo habay no ma situasi do na mabay. Jadi songoni ma di pengantin. Gabi. Tulang rodo hami yan estem alay hamuma haduan gati nilai ku oputito. Aso berjalan do lancar lay haduan bolodong ulau di estem tahun hamu mahadirin yan unang be gabe lay na maduon. Songoni ma adong do si pasauton nami lay sian estem angkara dasarta. Songon na do dinya tua-tua asimma inna tusira manis may tugula. Songoni ma lay siya kami estem dohot asa bekan Nido tutu dia bang. aira tong ni benyan Dito. Rohan. aira sikko be Dongan ni kakak nang mudingi. Sa stem merjulo-julo. pamarites Atana naman sahaya ka. Ha? Ikaw si Pam Doleanon. Gabi. Hajuan lep kamu. Ido atana. Gabi na. Jadi kalau di jalan kang ano kepengon. Adong lepe naik nasa. Gabi. Jadi penong. tu bersinawul dalam rumah ani yaman ni pamarti Pamarti. Seido semarang hamuna. Seidibu mahamu. Dididi jadorna. Hebat itu. Sehat kamu dah dua. Patu kamu jual bakda. Enggak? Olo. Oke. Tuan. adong lepe hitan na sutarjo puro penang tabay oh puro nami nang kongkom jadi songoni ma le dia roro nami ala adong desod artis-artis asabek kamu ma solo puji ma Jehovah amin. Raja Lugu Madani Moru Madani Moru baru omamune Ami Babadu Mama Bosya Bolona
dapat bunga songon na biasa. Si acim mo tu sira, tonggi mo tu gula, o mamulo si kami bertiga-tiga. Ulat. Amang naman namin, bajo, nagkirang-kirang na. Salah kami ang sugutonon. Boleh. Sitio Sahatan. Boleh tema di bertiga-tiga. Saya lacar mak. Dustahin namin do raja namang boro namin ninggolan. Magdaboton hahabarudul nami sa pangalan na boro hami. Do rajay asa udah botok kami na sida bang permusik. Ba namang musik na ubar musik. Berangkat kau. Maju, maju, maju. Halo. Oh, no. Oke. Iya. Iya, berangkat. Oras ma dia muna hahanihum namin. Oras Idok ma nama ini dua. berhubung kami. Namo pe nang saudurak kita nakingani hubagas joron itu hatta. Jalalaw saudurat di barhudulta. Ibogun ni alaman ni raja namang burutta. Laus upasahat tami songon upasuhuti na batuduhon na sadaha suhutok kita. Ibartikyanon mangadopon raja ni amang burutta. Idok nama dua tinitip sang karubag kuruhuruan. Tung takas dohita ng pesauduran marsisukunang marga asaw lehet yakka partuturan. So nima jolo hata patudolo siyan hami marga sinaga. Mau lihat ya mak di anggini perhudul nami. Jadi molo kami ima tulang ni beret tahun kami marga 10 masuk ni ma atas yang Mau lihat ma di Tuhan tak liga-liga tutur hita monorajay hula-hula nami parmonan monanari nami may manang namko parami sinaga margana na adong di siman lupukon. Alayang go ditikyon raja bulon na batuduhon ala sa pangalan na buru hita. Ang go di margay tokka daw pung nami do ang go marga si bulon. Alayang go ditikyon inorhon nilas ni rohatta do raja namang buruta hahanami mahamu ang gibarhudul mu mahami molo tunga dong ulaw di raja namang buruta molo hamuna di jolo lima di uduram muna molo hami di jolo hami hamuma di uduram markitai mulate di duhatta di baga seperti ken ari nauli na ding ganon nung atung macelas rohatta do raja namang buruta inong panatupan na sida sinamo ni burutai nung atung husalo hami dang pirtarato nami hahaduling holan maparsaulihon ni holak kami. Alay ditikyon, adong dohu patu pahami din natik susadia. Molo petung natik susadia na butar patu pahami, tuari na mangiton. Sinamo ni borutay sa parti ara partiurom may dihita sa luna. Molo ditikyon, hamu mahaparudul nami, hami ma anggi parudul muna. Asa titik masyo pagulang-ulang atong parahon. O tik susadia. Sinamo ni borutay na pisalo hami, tuari na mangiton, Tuhan di Batama totong na manggohi pasu-pasuna di hita sa luma. Iya, jadi di laroha, so ni mahatata sa dahata mahita teh. Iya. abui ya itu surat tubuh kepada Ustaz. Jadi mau lihat ya mak di hamuna di anggini papudunta di bagata kecion berdihon nyo yana di beberenam. Di hatania ada nasi sada boru hita di bartikienon imadinang manjalo pas-pas panongan saripeon bere doh dulu. Di sinamot nani jalomo butuh deh kita si sada boru. Nunga di pasatamu di bagasa pertikienon ima sinamot ni burukai. Asim matuturohan amat tadi bata martitehon. Naong pinasahak muna ibulu ni burukai. Anggiat matuare kana nang manginguton di pasu-pasu di batama di beberet tahun buru tahun asaga biom marana marboru pasu-pasuan yang tadi bata jadi tentu potong songon idok idaman nakini partiti hunyo partut juta di belen kamar kaneng bulan
tong loi tuare kana mani huton molo tu kamu peti jolo marulang bilik tawat tong ma saudura kita mola kami peti jolo tong ma saudura kita jadi mau lihat madokon nami jadi terlumubu ma tinapu jalo kami tapi tina tinopa bali golang rahu na ibole ni goruta na ku jalo kami di tikion saya totong mamat kedebatan na bangko matutu. jadi dibere nami terlumubu ma di hoburu takas ngairo at sila ba ini molo pe buru sinaga margai alai molo di juru nami buru sepuluh tuh buru jadi takas molo nyo dibere nami on ni deso itu kau putas di molo tubuh dakka dupa ngama rere ama do tulang anak dibere jadi molo on anak nami don bodoh kami mengalagayo imay anak dibere nami on adong nalubi hura totong kami do bapak mison bodoh hitam matukang pikiran jadi tanya nami guru kasia loto bere itanya hudi batama saluhug na katanyang ka gabi mahamu maranak barboro pas pasuhonnya mata di bata tuarik ka naman yung huton at dabag kalas ni roha dihita naman kulay boro so ni mahata upas hatami yana ibibere nami do guru nami so ni mado yang gabi mahoras Jadi mau natin amang parmusit nami. Gabi. Napatuduhon ng marpadak kami na sa naguro kami rapno hahaparudul nami raja isipulot asa marsiulo pa kami amang nasa naguro kami rapno hahaparudul nami baju amang musik na hupartusin. Gabi. Marhitay maraza namang baru iso na ro kupatu pahami ulos pasamo namang baru wari namang ito dia kapag parami sama-sama tini na uli masamo ni naringgan asa gabi kasi kadzang umur horadya namang baru asa dur haduka tanggo tubu-tubu nulopu kotang matoras tanggo ihod-ihod hopo penggeng sa rumah tua mahomang baru kuneng bulan pairing-iring pahopo sahat matok kunamar nini sahat matong tu namar matutu amang parmusik lanjut.
Bekerja Mang Baru. Bekerja. kamera. Kan dia? Iya. Senyumin na Mang Baru, senyum. Ano? Ito. Iya. Senyumin na, senyum. Senyum din naman. Yang aku ada bekas sama tua lah sampai beranak cucu si buat adikkan jualan nyarion Angel ya kamu sudah beruntung langkah untuk rumah tangga panggilan kemarin mungkin pikiran ini saat ini dunia ini seakan menjadi berdua. Tetapi saat udah terjun rumah tangga itu banyak tantangan. Bukannya mama ngomong kalian waktu itu marah, cuma mama mengingatkan apapun yang terjadi di rumah tangga itu. Yang tak pernah bisa harus bisa. Ya Angel ya. Waktu dulu depan mama ada kamu orang yang manja, orang suka melaju, itu harus tinggalkan ya nak ya. Ingat, kita satu kampung mama bilang kemarin, jangan buat malu rumah tangga. Buat orang tua, kalau orang tua nanya, kalau fakta bisa dicari, harus bangga diri nak. Ya, ingat ya. Aman hilang, regular. Yang ujui, baru jumpa kita. Kakak ini udah tua. Kalanya sama nih. Panggil apa aku mak kata si Angel panggil sudah. Kenapa mak bilang gitu? Bapakku tukut si bolon. Dia tukut si bolon. Mama ajarkan itu. Tapi begitu balik pindah. Pindah. Ini jalannya mungkin. Wow, mama bulan walaupun terkas nomor dia kalau di burungkon tapi mau siap kanan no belum tentu baru anak siap kanan tapi kamu anak siap udan ikut kamu memang aja burungkon Allah mengomong kamu siap kehaluan dari bapak kalau di burungkon siap hatulan kamu lagi kiki kutiok main hatamu Allah hingga sahuta kamu janji muda yang bulan 20 kata boleh ala kita sama tak berkaitan keluarga kita di sana kalau ada perkara di rumah tangga selesaikan kamu dengan baik karena kesalahan jadi orang tua mulai itu ngomong memang mau 15 di roha kata boleh saya murah ada kalau 15 roha yang ada 15 saya mau balik kos doraku kamu ada 2 dia berhitakan barang apa berhita. Matanya kamu pasal kamu sudah akan ditakan yang rumah tangga itu Tuhan. Tidak ada yang tidak mungkin. Makanya itu yang bisa dicapai. Sama dengan kalau berkelahi dia, kalau berantem dia, jangan kami mengadu sama bapakmu, malah kasih mulut, ya. Karena kalau di sini sekarang mulut, bukan ngurusin negara. Oke? Kamu bahagia. Kalau jalan juga, ingat janji orang itu, ucap janji orang hilang nggak kok? Nggak. Oke bang, mulai aja. Rumah? Ada nomor berapa? Oh, hah? Jadi dua baru Angel sama hari Pasiripan Sari Beomong Kodo baru nama milik jangan pilih yang mon tanggung jawabmu dong nah
penenggolan takas lo bodoh semua dia baru nang sahuta doang jadi sahuta doang keluarga tersudi marsi bodoh itu semua dia di kita sahuta jadi panggil aku diga-diga mahamu di rumah tanggamu nah songon nidokolnya jangan dong natamak rumah tangga ini marsi aja sudah ale ulang nuju amus tong marsi aja gua asa tinggal rumah tangga munaon ingot jadi muna jolo di kita bertanggung jawab kamu mah gudang gua asa aku deburan ale pembuktian dona terutama tingkah laku sehari-hari dona dibereng akan todong ke keluarga dan ibu tahun bulu tinggal kamu di son bak tinggal mah beritanya ke keluarga dijolo bak tohono tutup karena dengan jadi ima dua aku kamu na dua dengan mah selamat berumah tangga selamat menempuh hidup baru tantangan terbesar bersuhu do selanjutnya on happy aja ale selamat menempuh hidup baru mah dan baru angel doa kamu helana minggu lena soalnya mah ada seno ini ngomong mama tua mama tua tidak banyak ngomong karena mama tua sejak datang ke Semaga juga harus banyak menanggung derita tapi itu betul berumah tangga itu kita harus kuat ya nggak segampang yang kita pikirkan kau tahu kita itu dari keluarga yang memang penuh penderitaan tentu saya pasti tahu memang kita harus kuat ya nanya supaya dapat kita rencana Tuhan yang baik ya nah tapi Tuhan gak banyak ngomong Tuhan hanya satu pegangan dalam hidup di semuanya itu hanya satu pegangan teguhkan imanmu kuatkan imanmu ya nak apapun badai apapun yang datang kau hanya tetap memegang pada Tuhan beri aku kekuatan ya nanya hanya itu dan itu hanya pengalaman tua ya nak pernah kita tahu juga cerita yang memperpanjangnya hidup cuma di bulan tua bisa katakan sama kalian berdua ya Heraya kalian hanya kuat hanya penuh dengan iman hanya itulah andalan hidup kalian yang nomor satu ya Mang ya aku percaya sama kalian apalagi Hera dan lebih panjang dan lebih banyak umur aku yakin Hera bisa membimbing Angel menjadi keluarga yang harmonis kalian berdua dan jadi contoh dan kebanggaan keluarga ya Mang ya karena ini udah kita alami dalam keluarga terima kasih itu aja jadi begitu dihamnya dua terutama turun ke Angel Angel aku yakin dong pilihan muslim bos Nurhana yang ikutnya dua pertama selingkuhan tapi kemana selingkuhan bos Nurhaku Amerika yakin dong kalau nonton kalau berumah tangga ada kata maaf saling memaafkan sudah lihat seringan selamat menempuh hidup baru dua kami percaya kami yakin kami sudah bahwa keluargamu dan keluarga bahagia untuk ke depan ada hani sudah ikut hormat sama orang tua peleng dan jauh sebagai saat dan nama kalau ada anggap memang ada wah asa dapot somon dihami na Martino dohon hatani hami toga sinaga manno asa idokon hatubuan di sapilpil di dolok hatubuan ni Cihorpo di Toruan marhite ya kaula muna di bagasan sadarion marhite tang yang nami raja ni hula-hula muna terlumowi nang marga sinaga tu matong anak muna namalo mamipin jala borumu namalo marsodo madudu amang parmusi nami ini pasahaton ulos hela mahami bae mana deng katusi
Kursi di tengah teno betiajo. Kursi dah. Iya. Oke. Oke. Ido. Kariluhan, asa hatop pita. Olo. Ido. Anggo namung iko Betamu kono tempak mabetebes na. no. Betamu tempak na. Ido. Oke. Jadi dito nami suang soni do hotel nami. Gabi na sa nami, gabi. Ipartikian nari na uli ari nari ganon hela do hoto. Rap makalasok kami kahula-hulam do hotak kadong atubum lay. Nang majalo pasu-pasu ho siya tuhani marhite na persona. Ina Gabi pasu-pasu pardong asari beoni. Ang giya matong gabe rumah tangga na din kakolay do hoto baru. Nagabe siyolo ibuda ho. Di keluarga besar nenggolan. Suang soni dohot di keluarga besar sinagate itu ate. Asa tubuh lata tubuh si korung di delok di berbatua. Yan ang majalo pasu-pasu pardong asari beo ko ito dohot to baru. Dohot tayo lang namin. Tubuh anak maho tubuh boru. Jalan na tutong dongamu na sa urbate. Hei, matutu. Ido, adong dope hatana. Siya kita na Martino dohono na. Nah, pasal baru sudah sekaligus menurut kita bukan tadi. Nah, ini Pak. Iya. Olo. Jadi mau lihat mahela. Do iboruku. Molo keluarga ni marga Sinaga kecamatan Parbuluan Gudang. Jadi merhiteon hulot tasadarion. Las do rohanami isi. Kebetulan nama lo do homa mili boru namio. Ido. Alai sombu sesudi hami hula-hula. Ala umpi sare duon manang na dia arso masuk kun ate tu hami ate. Idia tempak nai na leko ate. Oh, ate unang hira na may lelehabu. Ase foto pa Oh, lo. Aw yapi baru mangoli na may do. Ala nak pola songoni, nak songo parilong munay. Jadi songoni ma. Dia mu keluarga ni amang boru nami marganing golan ate. Kami hata. Jadi songoni ma. Boru hasian. Molo kami takasra di botoho. Anggo desa perbulan 1 isodo hita sudi. Marhitei ma baru bangun lakol stasim dengan dohok lekoda. Saya mengharap untuk maju ke depan. Asa gabi marsanga pami yaka hula-hulam dah. Iya.
Oh lo, adong malaban ado ba siya kami. Jadi songonima tulay ko tele. Ino nakikuro le nenggulan. Taksala pilito. Isok siya mi sudi. Molo yung wiwoto horo kay sudi ison marka sinaga. Segurang-gurang na. Mulai dokon holoti sa perplasara dobe. Segurang-gurang na kami marka sinaga. Marhitay ma laiku nenggulan. Jangan kamu berpilih bulu. Sadado sinaga. Iya. Dah, lain nenggulan dah. Pos rohanami rodohami di bagasan partikianon. Siam marga sinaga songon pasahaton pasu-pasu perhitian ni ulauta sadarion. Pos roham unang ibereko asamna. Molo asamna na ibereko dang isi bereko. Tangiang ni akalay namion, tangiang ni simatuan namion, tangiang ni parawin namion. Ido si berengom mudalay kuning gulada. Ido tadana hita da kuli-kuli idal ngopo be. Ngalilik kita marke keluarga. Sigurang bikin ling nami amu marka nenggulan. Ido kan? Ido. Mabangabe tumudah sitaduan. Tarlumowi matong dihamu keluarga marga nenggulan. Sada matong rohamu. Hudia betok kamu mangalaka. Totong mamarsadani roha. Matutu. Ima si rohonon nami molo siya kami akalay. Oke tulang. Arong dubeta tabba tapi tagudang ta? Alay. Oke. Alay tulang. Setiap bida. Kinamang pehon dulu sino kamdak pala mangeliat situasi nih kan. Langsung manosong ni. Dus roha. Raja demang baru. Situasi ni. Oh. Jadi songonima amang parmusi nami. Alahami manengro raja ni hula-hula pasahaton. Baga baik kamu amang parmusi nami. Lau pasahaton. Mata pasu-pasu mahami tu pargelingon nami. Baik kamu amang parmusi nami. Baik.
na berbahagia. Siap kami diho ang ginibate. Aman angel do inang ate. Isod dohami donga muna sa STEM siya dos ni rohata. STEM dos roha. Naing pasaton nami do silas ni rohata. Asa tadahi ta si sada boru. Si sada anak di STEM tay. Mula te madihamu ikokom muna tuhami donga muna STN. So ngunima di keluarga marga nenggolan. Diamu keluarga marga nenggolan. Rodo hami di son STM nani huton ni natoras ni si Angelon. Siya luat nami ima STM dos roha. Hita dosa sitong nada bertetangga. Molo pamuliburu STMI pamuliburu do nang hasuhuton. Suhuti pamuliburu do nang hami. Jadi hami STM pamuliburu do hami di bagasa sadarion ala bertetangga do STM tahun hutitipami maboru namion ajar-ajari hamu di STM munon. Ate tai ba sodo hami saduhna ala ni tongma ajari hamuna sida manghuton akados ni roha isada huta. Songoni ma di hamuna dua. Parjolo ma di ho beru Angel. Siap kami STM nani huton di bapakmu. Jala kebetulan au markasinaga do nama katayong. Adok kata ni nama tua ido si piokomu. Asa tweet sitara tweet unang matweet tu. Molo tweet anak mago horbona. Molo tweet boru mago ibotona. Jangan dong siya gijak penemu baru di amyaka hula-hula markasinaga. Halak na patoru roha ido patiboni debata. Gudang docol manamuli poso ale dibuat ka pangatusyon na. Molong ang mga lakaw baru suam mapegim martong-atongan ni harangan. Tutum malomom dangarong be na mga lar. Patudu maparbueni na tinutum mulomom. Anak ni Raja Mahami paboratok ko. Baru ni Raja Maho na ho paboratan. At ida baru da jada. Dihope leku nenggolan. Ibugoy pangulohok ko nakikatay bigi. Sauti doha tani si matuami. Adi kejeng tujuan. Molodang bui ilapati hoha tanay. Hoti do nakikan. Atu si may inadangi. Dang sudi margasinaga. Naga behula-hula. Dam. Opat tamu tubuh nilayon. Dua gelengmu margasinaga doy. Itiki sada anggi boruki audo parsauna. Dang beda sudi ate. Da ido kokonum se sudi hula-hula. Dam. Ahulabi diba. Tikin na masaha geleng mudo audisi. Alay di pason. Suhu tahu di bagasan pason. Batong maingot hatana te. Dang sudi margasinagay. Aleng go hatanami do nami do. Molo tu dia pe margasinagay ikokutonomu. O konubal ga na masasitong napungan nito gasinaga. Iba tuara patureomu. Along nga dua boru margasinaga. Sada boru sinaga jabon. Ang batuara. Basarupa mabelga na ba pumani. Ipungan ni batuara neng gulano na di lekuda. Dang marsulu borngiko di botokon. Mula kami margasinaga. Songoni laga nami. Songoni do nang kolong na. Atira helada. Ido. Mula madabu minum air susu doho. Bentuk na air tuba. Kurang do manfaatnya. Bagusan kamu minum air tuba. Akhirnya kau bisa minum air susu ate. Iya lekuda. Tuba lata. Tuba korung. Idolok itu purba tua, tanyang nami STM dos roha, tuan anak mahamula dua, tua boru. Asal dongan nami saat sahur matua. So ni mapa dohan nami san STM. Ala dos ni roha naking, doho boru na naking rapat parjongjong. Ati dia ning madohata boru. Nah, oh ido STM bajo nahobar tu si. Ah, lomom ma, sama dia ma. Oh ala si raya katumba ido. Oh, markatumba hida. Oke. Si Raya Katumba. Nah. STM mana horbo ketua ma uluna. Ayo. Alai si Raya Katumba. Gabe amang gabe. Gabe mariba. Latihan dulu.
Tolong Pariban. Molong bereng senjel namion agak posohia depe tuho. Aju maho di ibana. Ala nah boto da songon dia senjelon polos depe. Aju may mana baga amang mikulan. Mohape pasatami mas senjel namion tuho. Semoga kedepannya menjadi keluarga yang bahagia, menjadi orang tua yang takut akan Tuhan. Betul. Betima. Wala nupasa do benok kuda anggi. Ditutung masih baut mardeser mardosor. Saya tua anak doh boru mah. Suster doh doktor. Betul. Tolong. Ya biang mang. Boto hamura, amin nomor Pariban. Baik maju nasi buri-buri, asa bulus. Aha. Seribu-ribu rinna. Oh no. Oke, bering manggis. Site judo roja namang boru. Daom, ado, kasihnya ado. Biring manggis ini. Sitezu do, biring manggis. sitezu. Oh, biring manggisin na. Biring Sigurang manggis. be today boy non, biring manggisin na be kamu. Biring manggis. Abang perlu musik namin. Dokter Tuhan hamu Pariban. Dokter Tuhan baru. Antang jumpa mama taronan, antang
Jadi songonima rajanya mang baru. Kamu godangmu. Jalo, jalo. Jalo pribadi. Oh, jadi mau lihat mak. Satokin na yang baru. Kuliah do kesepatak ku baru tahun. Aso bo habe odo mape sangap. Ya kan. Alerong nakin ingat to di poin guarda. Marabo nakin isan unggurang madokon setuju. Setuju? Lean 50.000. Siapa yang berani? Ya, jalo. Tidak ada? Kasih. Au, asal begak mabar jokekmu. Nyon amak parbusi nami begak be kamu. Mau lihat ya mang, bang Ihu dong anak. Baik kamu raja yang baru nam. 5 menit dah. Oke. Hido. Ngahudo kat bega. Masa tamu betok paribadah. Buah anak yang kakai itu. Ale adok songonon. Asi marohani Tuhan hari juluan nyari. Tagi aku kamu mau saya mulia kimu asa marjoket kita. Oke. Ala dong dope si pasaton yak kay tokon ho majo. Tuhamu abang doa kakakku bisa dari yang maha muna dua. Oh, lo paribadah. Putu jolon yarion gabe suami istri maha muna dua di son. Oh, lo. Dungi madokata daw Tuhan muna dua. Sehat-sehat kamu tujuan yarion. Marsia Allah maha muna dua satu sahur matua. Hebat itu. Nangit-nangit tamu makatain tuho da abang kuda. Nampe anak boro abang. Salinay mulai beko marsay tata kaki parjolo do maju da abang. Oh, lo. Unay beko marsay tata kaki da. Dam paribat. Ikaw da abang da.
Olo. Berjolo dan maju bereng dah. Olo Kalau pare. aku berju Muhammad sematua kakak. Olo. Mengaju-aju mahotua bakota kakak. Olo. Nyamak dang sotik adang sotik sila ng nagda mo na dua. Unang berek kamu siyan argana, berek kamu siya dia mangalian na Panginoon namin. Mulai ate pariban, mulai ate. Ano piyak ko pariban? Lema langsung. Olo. Joda bang da, joda kakada. Mula daw salah ko di amun dia kanak salpum, maaf kamu na dua. Marsi, hata mahita na dua son. Olo. Unang tangis ho ka. Holong dorhak tuho. Dahal jo kak sayo pe. Boy da kakak. Oh, betul. Olo. Ba, lema. No, ma. Olo. Asa udah si pisong kata ni borukon, asa dabo kata ni namba tua helah. Jino murina goni-goni Tuhan nak kadang. Molo nang mangoli helaku, suatu nyulah ho martanda. Oke? Ido hata ni. Nedo angki kodo laki kata hojo inna. Oh ini. Oke lah. Oke lah. Pasah paringkan. Pasah pasudi. Jalo ma pariban. Oh loh, jalo hamu mak. Oh loh. Oh loh. Dua setangan lain. Olo. Oh loh. Pasah Langsung tamu may mak. buat. Akabaru. Parma, Oke. pariban. Olo. Iya. Ucapkanlah sebagai kata satu kata apa-apa. Oke. Iya. Iya. Arong dobe kana pasahato ka do? Anggo pasahato ni jalo hami dobe sudi. Di jalo hami do. Olo. Olo. Ah. Unga ay pasahata mo boru. Jadi songoni mahela. Do ho boru. Dos rohamu bangun persaudaraan. Marsi tugar-tugar kamari marsugo da helada. Olo tulang. Anggo pangiduan ni tinudo homon. Tadama ho haduan. Nauk siakangan na pinajuju ni akan na tua-tua. Na pinangido ni asida pinakisang onido. Alayati dia dok salah nakir rohani nasida. Manang rohani abang na minta mak nakiparjolo. Marhitay persijalangan. Mora tulang manang tulang ni opomu. Marna siroha makalason. Nang mataro pas-pas berdasa ko. Popuasian sa tortuhani. Salani jelas siroha nami. Dibawa kami do uros tornapu. Dan ditanyang nami itu matari bata. Ang dianyan 17 tahun. Siapa yang nami hamika. Tulang ni opomu sa luhut. Atop dilihat pasatu-atu sa siroha. Gabi po. Donai matong songon naman ito matuay, di do poros do. Dua latan si korong matong popukasian, di do di Purbatua. Dua nara maha popuasian, dua baru, pas-pasun na matarbata. Dong apa matong, saur sari batua. Matutu pa dua hari ama. Bicara pangalina boru kita, udah apa pengpar penggawe. Marka si bolo nakijoro, marka si tawang. Wah, para duli. Pasara tau. Berjolo. Berjolo gua nak sangat tu kami yang mereka sinaga. Alanya kamu tu kami sangat. Rasani guru. Tupe songorok karoro nami. Adong doa tadi nama tu nama dokon balitang man na pagabi tu mudalau taruan. Harimu na magabi. Ubere kami ala oro hamu totong marsi parolowan. Matutu. Sino mene tropa hurung no sinuma. Songonibe na boy terbang kami. Songon. Dan di pasu-pasu. Saya matari pertama manggogi pasu-pasuna. Matutu. Jadi maulah tema dihamu tulang nami panggopar. Rodo ka latim jabatan.
Tuwangmu. Marlas ningo, marulukun. Majado pasu-pasu pasubay-gasok ko siya makasabay ko anak joget wan. Alani mabere. Huwag kami urusikat yang rabu. Asa makirap siya na dew. Pasu-pasu. Mangido tuduhan. Asa martada sa unadian marapuna sa dulu. Asa tadaberet nang marhamulian. Tangyong mahatalami. Asuro ituhan pa sa hatu ako. Berita kata-kata. Alani mabere ko mana merroha. Bolo hala na marroha ala tawdo ko Kristen. Yesu Maria di dia kata jen pa sa udor berita rohana ini. Bolo tumuru ka pada kusinaga. Sininggolan paus. Ido bolo si Maria membentuk rumah tangga. Ido si horok. Angkat termuru doan dot mereka mungkin. Tidak ada persoalan. Ido anak Kristen nama ngolu. Dia si Maria dia kata jangan sehuzur. Niulahum mana dengeri. Asa jupang na luar dah lagi anak. Matu tua kata. Panggil kami tutu musikur tu ayat tu bukan anak betul musikur. Ngalah soto sari matua. Naing mau tua anak tu baru ni jodoh. Matu tu. Kami macam kami atas yang hidup. Perhudi dah kanukan. Tulak perjual perhudi pada untuk tulak ngahon. Atong mula tema atong bertuah di kata. Kami dalam hidup pasu-pasu masih kerucut Tuhan. Lau mga pihon ulus ang iya jalo Tuhan. Maka pasu-pasu bagaimana anak katulangnya. Naro marangestui ada di diri kami. Amak berbergusi. Matusi. Yabe. Akan matusi. Di
Songsoni di kehadiran nami hula-hula muna marga sinaga. Songsoni do rap rajan hula-hula ta sa luhutna. Asi maruhani matari bata tu arana mangiton martabat kapasupasuna. Asa dono may masuk sulama tua. Asa saha masudu satu betian di 322. Wau pasat tamir rajan namang boru tanyang tato matari bata. Hideka ulus sedoro rabu ulus nakaja. Tuari namang hiton. Ya muna saluhut na raja namang boru nami. Songsoni nang boru nami nang hila nami. Saat mahamu gabian saat horasan. Saluhut na mahamu nadira mau titu. Matutu. Jadi songoni ma san hami hula-hula muna marga sinaga. Boleh ate maraja nami. Pulutung penon aka hula-hula nami. Buna tulak na perjulu raja nami. Dang nama ori sangat hami raja nami ate. Perjulu majujo kami. Buna tulang, buna nyari, saluhut nama hula-hula namar hamarangi. Songoni ma sidohon nami tahamu raja tulang nabi si pulon. Sidok boti ma. Jadi sok Olop. Osro hamapu. Matutu. Olop. Mulai ate ma. Boha. Setawi majo opung dah sa ulang hami jo kabajon nami di bona tulang na kaning hari aja bona nyari nami ma luber raja bona nyari ma hari aja di dia hamu raja nami hula-hula namrah marangi manulang silitonga dohot marbut nungaro ham raja nami gabe masalah horas. Amang permusik nami, karena neng rumah kami. Gabe amang. Pacatan akat sila cerah nami itu kau punamion. Baik kami mah nahu partusi. Gabe amang. Gabe.
kiano romahan marsobat do pamuna bola tu sadia penon na buitar patu pahami raja nami las marohani badamuna las rohani to demuna ido na tutu na mandokon dak sudah pun nang sesako palia dak sudah nang pe papenon nami na sadia alani mangarade mahamu raja nami akapung jidihida na marhamarang olo dihida na marhamarang asa mangarade hita asa borhat ita manoba raja di hula-hulata akapungta amang namalaw nami beda bang mazo godang sopa-sopay asa borhat kami manoba raja di hula-hula nami Gabe mang. Borat mahita asa ta sopa hululan tayo. Gabe mang, gabe. Asa boso saya nono. Oke kedua dah. Gabe mang gabe. Puro noni, puro kedua noni. Terus aja. Olo. Lebih ramu, lebih. Bodo mang boy olo. Sungat dia pun Ido jalo sana pung. Solo para mí.
Asih maksudnya. Ma, aku bisa ngomong. Selamat Hari Natal. Digak kami sanu na hula. Holo. Dito sa kanipe, nabuhi ta sa kami. Siya kiya mahanat tujulan non. Sabi, holo. Naringkap ma dapat tutuar namin guton. Mageret kilometer pun. Ima doon namin. Bauli, ano? Galing namin. Dahil sa kanima barmusi namin. Baik kamu mahasahatan na. Huwag nga bere dyan. Dan yana sa darida hita di akan atorop. Ala di sordo hita do paparan ni raja ni Abaton. Perjodoh sahali. Kami siat tulang marga Sipulun. Molo penak kuto petami hamu waka damang do dainang. Ya adoli nami dihita na maranggi raja ni Abaton. Tunghola manggora dia lama penaking marsima lumam mahita. Adong sautik miskomunikasi manang salah paham. Hitat sudah bunga di paparan do punta yang pungat atau tegas tabuka di perbulan di Marisata BSB setawi dia mau kabapa nami paparan putus Siraja Nebaton nang nama misalnya kabapa sadaru hita di Siraja Nebaton nih jadi sonima dia mau namang guru nami nasal ke keluarga takas song nabi noto muna imana ni go komuna kami bunga di paparan bunga tei sian PSB rodo kami mengarupi gangan muna alani si dong nami tu lain nami nang iboto nami singket betutu gawe rumah tangga si tiroh kamuna lain do ibotokku tujulan nyarion bola kapura nung ngagodang be tangyo kamu sanak kaningan jadi ke kamu me si dong nami tulae do itu musena takas iboto ya baba amang borukku do dipungan ni SBI jadi harapan nami leku do ibotokku pendor yang kamu marohamuna asaboy sada hita di pungatay. Gabit lo. Si dono nami itu amang boruku. Gabit lo. Ay dia amang boru. Amang boru. Opong tito. Roma jatuh. Opong tito. Opong tito amang boru. Olo. Dito nang nasa dia pegudang na amang boru ngatakas diri mo amang boru kui. Singgit ma tujulan neron nagsadaro hatta di pungatay. Si dono nami siap punguan. Habang main na baruba tubunan di pinasa saya memasuk-masuk amat dari bata manang natu dia pe pakai muna angkat dasata natapatu pak setuhat tama nama masuk masuk nami siap punguan mardong amoliate lo tulang kabit jala horas ni musi emang boru kabit tulang tabi ka bapakku tung dari sop naking parmasuk nami sian pengulian ni like ku amat tito ba las marhomuna tung sopi gepe hamison torop rohi dari son kami hula-hula muna kasi Raja Nebaton tarong di perbulanon. Moliate tulang. Sigat ma lasar muna macam periharo nami. Moliate tulang. Moliate mak. Jadi asa tabay jo konsep siap boru majo baru not bere nang ibebere baru be masuk kami not tulang songon na manipuli. Tuamu boru majo atau ya kamu namar pariban. Ay dia sinaga na sa tuba. Bahan naga. No, naman ni Henry. Si Seda tayo na tulang. Jadi sonima apara siduli. Bahan matata. Jadi setiap gurang ma ipungan amar lakmero di basar ikon. Ison rodo hami huton di gokom muna tiap para nami marga Sipulun sian tulang. Gabit lo. Jadi molope tumsongot dian non nabuy ka pasatami di gokon ni jujung muna tuhami dia kahanggi muna nadong di simalabukon las maruham muna songonima johata tuhamu para nami suang songonima dihamuna lain nami opung ni sidito Ison rodo hami lae yak kahula-hula muna yak kahami na marhamaranggi siat tulang mangna siat tulang ma hami na makatay rapat do aka buru nami
molo petu songod dien non na buhay tapasat kami dong songod dalan paspasu tu lain nami bere nami yon do tu buru nami yon las maruhama de lai jadi betul. songoni madiho apara arong dope naman bay hatakon sarhata mahida tuang songod do si boru jadi songoni ma diho apara malati ma cengke mano kujulanon di boto horo ape ruh ni kahira na maramarang sisada anak do hita sisada boru molo adong kaudan las niroha apalagi sisongonon jadi cengke mano kujulanon sada baitu ma dihita asadaun nirohata lumomi ma dihita popareno puta sirajana ebatun narong di simalabukon molo petu songonon naboy pasat tami son nama mangauhon hata mang nagokong mu tuhami kahangkim narong di simalabukon do boru las marham para sungod dia pen nabut tarpasat tami las marham sungod ima johata na boy tarpasat tami sian hami hangkim muna narong di simalabukon sungod hido siap boru tabay ma para Korea suri terakhir nomor. Oh, lo tulang. Jadi tunggu nang pengantin og dari hami penganang naik bidi sison nganang mana lepo pardapol. Jadi asa tau dutia ka hulota ala naon adat sakral lon kita ala tuba kami madison tulang titim marakuk dakadupang amado tulang na amak rere anak dari babere moloho lam tupiri dibudoh itu dah katulangmu yon katulangmu sudah dah kalau kami ada dua tulangmu oh lo tulang jalati budo huwa cari hami ule itagen leko huwa cari hami doh alai julunami doh alai yang burukon ule sadarion ule julunami guru sepuluh nama ho oh lo tulang so ni do nakin nang hata di baba itu dipot do tulo dang lapo la kugati administrasi ibu gabe kakak gabe guru sepuluh to dahaw lapatan ay pertahenan ipartek ni para dato ni do gabe guru sepuluh ko molo di julunan jadi otik nama si dohonokku hola ujian nama benok kono suku-suku to amu alai asaboto musa otik lapatan ni muli ho buli man sonari tu silam to beri yanak pon namion anak ibebere namion muli marlapatan mangihuton uluan laho ina dang lao ina oleh ina gura ibajak bajak ni dulu kan melori minggu segura gini ale melu lapatan 3 ina melu 5 tan lewa adong do ina di tongan di bagason alai makorasi masalah ni botokku alai nung sahto di luar hopere kokko tu jabon mengulu mai botokku opung tito nahinan posrohanami tuho guru hasian ingok mah hatamu binakan ingan jala uho nama perlu siajar honon anggo tu simatu moddo malung ngasore songono wajar hokami do dison hidup sehat banguda jamono tu jamono malo jam itu ingot hasomalani tusor jadi irang kole kosonare do hono kata be anggo tu simatu mono holap tu boma ate amat dong jadi ujian anak kaningan molo hak hata pasu-pasu sana mang pandita ido utusan di Tuhan ni ya hado te tumpuk nasugudan Kolose tolu ayat 15 amen tinay si marroha mauliyati labatan na bersyukur bahasa Indonesia na tahama ulatihom matu amata debata seluruh na silas ni roha do paso-paso ng tajalo mulai nama muka bergurupis tulamu sah tu nama dipuli sadarion sonang suaribu-ribu wakida hipas akatondong taro manopatida mariaya nang tondita sadarion jala tuk macai toho matur puki tuamu sadarion jadi ingot tamu may olanido nalabui pengotong nami tuhamuna
Anggota ringo akabo dan nona la jono do jabut tay ko dala na murap ka jabut dito lang muna sa sudi. Na sudi sa barisan na tulang mo may do kay nang udam. Posrahan ami. Jadi alani kalau tung adong pen ka tataban sa nakarongan mamering situasi kondisi kita pagjaku ben no terdado percamita tulang mesilam tu period nan no puse tong menyalahi. Jadi puasa matu ba tabay masa to pagi do gudak. Muli ate mari Tuhan, muli ate nang ditong-tong atta. Di patukenon, otik nama sitap lauran nami di padok di damang ison. Kami holon na peteri devon, di harono nami nama, di nain nami do ibutong nami. Terlubobi ni kami na Rosian Samosir. Ima tadda ni las nirohan nami. Roro kami akka tulang mo akka natulang mo di son. Aku ni akka hula-hulam narong di tano si Malubukon. Narap magkalason, narap marlas ni Roha. Alay nagabisat dolhonon nami, diharoro nami on, mang nasamud tiyepe, dang nagabi isi berengom mo, nang nasiparahorong muna. Alay berek kamu malas ni Roha nami, berek kamu ma ditanyang nami. Ima nagabi isi pewang muna, pakkorhon ditanyang nami, do paso-paso nalas si pasaton nami. Ima piyok pamuna di perdalan di rumah tangga muna. Molo dia kapoda nakining ngatung mas say gejang, mas say gudang poda, mulai dung di berkati. Ito nga ni hurian di tupata, nga di pasahat petita pe nang naposo ni tupata hata poda. Dabba mamusay di perdagingon di tagbay hami akasi solkot delihan na tulo. Hami magutolkot tulay nami dok tibuto nami piyok pamumay. Baik kamu may gabi ujahat di nama delani perdalanan di rumah tangga muna dukul muna songo ni jadi di siapun ni di lain nami itu nami di haroro nami mga songo dia benon parhitian di paso-paso na buhay terpasat tami las maro ni daging muna lubumi matudi muna saya hatok ma di pasat tuan seluhna akan isakapan ni roha muna song ni dok isakapan ni roha nami keluarga si ngoni mas on nama napori sa otek di lain nami dok ibu nami nang keluarga perkelingon nami seluhna budi mak nami asa ho pasat kami pangistihan di paso-paso dalam nami martangi yang mangiduhok ku di bata asa sa nauli sa na dengan bae ma musik na naho parhusia sa pasat kami pangitian di paso-paso tuan ibere nami do nami bae nama. Sebab kau yang layak
Ibaga seperti kinonong atong lasi tuturuhan nami. Marhide, akahata nahuli, akapoda, marhide ulos na pinangsaw muna to hamir raja nami. Dang terbalos sa amin raja nami, marhide akaparababena. Totong raja nami, tangiang si Panginoon nami tumat na dibata. Amat na dibata matotong na mabaluson ito hamu sa luhuk na raja nami. Bolo hu raja nami hamido raja nami. Datung adong dope raja nami. Nahubat pahami. Manang papenan nami meredopok kamu na dinggar raja nami. Ale sa luhuk na raja nami. Di batu bahamu doi marhide akaholong siat di bata. Atau di sa luhuk na kabaso-baso na pisalasok na raja nami. Dohron nami masong hatan na dito naman na dokon. Asa horbo situk ko tadu. Di sapang na walu. Perbutuhan na mga lilit. Parmata mga luwalu. Di baliat doi mazapal. Dito rin para rotong mga luwalu. Sa luhuk na kabaso-baso. Hatan na uli. Hatak kapoda na pinasok muna to hamir raja nami. Saya pe mati si majujuk nami. Tua baran nami. Abing dia bengan nami. Jalahok matong ibu dan nami martongan ni jauh. Alani raja nami raja mahulo. Di partikian o dilas ni roha nami. Dinang roha mu raja nami madabutok kami. Marhidia kapasu-pasu munai raja nami. Roma hami marsoba todo pumuna raja nami. Dos pe raja nami. Tangan marsoba hami todo pumuna raja nami. Jari-jari 10. Jari-jari 10 pasudahan si majuju. Pasapul 2 roha doh udung di roha nami raja nami. Alani mangaradi mahamu raja nami. Asa roha mi arsoba todo pumuna. Dihita bona suhut. Mangaradi mahita. Soba-sobai. Asa soba-soba hami. Gabi amang gabi.
Jadi sungguh di saluhukna di dalam ni sopamu tang yang nami lupa amat tadi bata totong ma ditabai di bata di hamu pasarian ala nasro kami marhite di napasa dalam ni sopamu di basa tamu riji situara tio ma panai dia di hamu na tio pasarian putorok na hajal mau pas betul molo petung hatana jonok kubak kami majalo hatana uli saya jonok ma amat tadi bata pasato pas-pasuna soni mahata sila kami amang boro namin na boro namin pardongan mau lihat boleh ate ma Raja Nabi atong dibertikino tulang lapangapuhon nama iman na pinutus dito di mo no bolo petek sumudyan no tulang dihita na marang-marangki terlumim pa dihita na marang-marangki esasong besito sudi dihita na marang-marangki isong majuhita ridik jadi bertikino tulang ubasa tayo matuhang tulang gabi amang boro jadi wah bapak langsung mah dus roha jadi mau lihat mak di hamuna kamang boro nami ina boro nami tarlu mo bima di anak ibebere nami doho di boro nami ditikyon nung asikop dia ka ada di ruhu dalihan natulu dabok matikina nanaing papuhonon nami yana ibebere nami doho guru nami matongan di Jawa. Betul. Di saluhuk na di akka hata nauli di hata tangiang di akka pangiduan. Asa hoti totong apo mo matongan di Jawa. Baga sa tikyon asa dokonon nami mas songon idok nyoputa si simulo tubuh. Asa ay marjula-jula inna marjula siap badu. Saluhu na hata pasu-pasu siya dalihan na tulu. Asa totongi ho apo mo matungan ni Jabu mulai siya tikyon sa hatu are na yung mangihot. Jadi di baga sa tikyon. Kami siya nakatulang mo beredo hotoburu. Kami siya nagkanagudang. Isoko patupahami. Ulos na lao pa apuhon matungan ni Jabu. Molo petong tipis. Pasu-pasu na siya naman tadi batama marhite na ho pasahat tami marhite ulas si torok robor. Asa torok maribur matakang majuara poparamu tu are nanay mangyoto. Songoni mahata ho pasahat tami tu anak ibebere nami do tu boro nami. Jenu ape amang parmusik nami asa ho papo kami anak ibebere nami rak do boro nami martongan ibagat. Bae mamusik na ho. Gabe amang gabe.
Gabi tulang. Mulai ate madiak katulang ni. Ulo. Jadi aja mang baru ning gulan. Amang baru ning gulan. Jeng ang isi mikrofon tayo sa nato sa na mikrofon. Jadi ala nung sahat Gabi tulang. ulos na gadyak si Tor